Mwen sou lò pou leve seman. E sou kaze net. Sa si m patigi. Mwen travay mwen se si maka legal travay. E jan mwen la ou gele sou sa toujou che. Sou si bou kaze net. Se yado fò mè zan. Se si bou tiye msi mè ki pou wap toujou. Ou bon pou manje pou sa. Ou bon manje pou sa nan. Che ou sa kaje mwen. Ou ba ane sa? E ba ane mwen ba ane mwen. Mwen konen mtize. Mwen bata sakaje mwen sa che. Si li boye tan lem sakaje? Mwen swa lot bagay che. Lot bagay. Che, an tou le ka mwen friza bagay an la den mwen. Mwen pasan che, gile li la. Se mwen fin ben ou elem pou mwen. Mwen ka fwape tou nan. Li bonel, Che, non, fwa mal ouvi. E mwen kwa louvi biznis sa che. Mwen avli fe bato balan pi. E pa nese ta sa wazi nagel pa di an pou konsa. Mba honen, mwen gila nan kota man. Mwen gila nan kota man. Mwen tou le ka men men lom alba mwen che. Pita, mwen sipo ba fe de zon. Non, bebe. Fè mèm ti manje akite pou ma ou tade? D'akwa, bebe. Fè bridon. Alo? Julio, koto e la? Jini non. Ike ka ale? Ike ka ale, oui? Oui ou met vini matan nou? D'accord, mon amour. Ok, mon cœur, matan nou. Yes! Ça me plaisir jeudi. Oui, entraînons! La première fois, vous n'avez pas là? Marron joli, oui. On même qui est entré là. Chérie, vous parlez même plus? Non, il va ça, mais. Si l'on fait là, chérie, on finit avec. Non, c'est amis. Ah oui, ça. Je dis à mon